Kua panonitia te kapa i toa whakaihuwaka i te whakataetae ā-rohe o Te Whanganui-ā-Tara i ngā rangi whakatā nei. Kua arotakehia ngā putanga tuatahi e toru rā ki muri nei, ā, kua tangohia te mana toa whakaihuwaka i te ahi a Tahurangi, nā te mea i roa rawa tā rātou tū. Heoi, i te rā o te whakataetae, kāre rātou i hāmenetia. Nā reira, kua piki te kapa i tuarua a Taonga Mai Tawhiti ki te tūranga o te toa. Kotahi anake te kaipāpāho i tukuna kia mātakitaki i te whakawhitinga o ngā tūranga nei ināpō, arā, ko tā tātou tangata o te karere nei, a Te Ōkiwa McLean. Anei tāna pūrongo. Te mauri o ngā toa whakaihuwaka. I Māori te homai, me Māori te waka hoki. He mea tuku mā roto i te tikanga Māori. Rā koe ki tawhiti ka riro rā koe ki tata. Ka riro rā koe ki ngā taonga mai tawhiti ki ngā toa whakaihuwaka o tēnei rohe. Me pērā tonu te kawe, me rangatira te kawe. Kua mana te tukutanga o te taonga whakaihuwaka i te ahi ā-tahurangi ki a Ngā Taonga Mai Tawhiti, Mā roto i te kōrero, karakia me te whakawhanaunga tētahi ki tētahi. Kaua tētehi nawe, tētehi riri, tētehi tohe e ora mō ngā tau e haere ake nei. Nō te mutunga wiki pāhotia ai nō te ahi a Tahurangi te ihu i puta, ko ngā taonga i tuarua mai. Me te aha i hipa ngā toa i te wā i whakaritea, tōna tikanga he rima māka te hāmene, engari kīhai i whakaūngia aua hāmenetanga. He whā māka te wehenga i waenga i ngā kapa. Kua tutuki pai te kaupapa nei, ahakoa ehara nā mātou, nā kapa te hē. E ai ki te wāhanga 5.6 o ngā ture, Inā whakahaua tūmatanuitia ngā hua o te whakataetae ka mana tonu ki reira. Ahakoa ia te ture i kōkiri tonu te komiti ki te panoni i aua whiwhinga, ka mutu i whakamōhiotia ngā kapa o te rohe mā te īmēra. Me kī te roro hiko hanarau kaute. Kāre e i mārama ki nā whānau hana ki roto i a ia, i te puhaina hanahia mai o nā, o nā kaute, i wareware tētahi paku āhuatana ki te whakauru atu. Kua hohoutia te rongo, kua tū hoki te tatau pounamu i waenga i ngā kapa haka e rua me te komiti kapa haka o Te Whanganui-ā-Tara. Ko te uru pounamu nui, he aha te rautaki whakamua kia kore ai a muri e hokia? Ā, he pai ake kia hoki tonu mai mā te komiti whakahaere, mā ngā rōpū kapa haka tonu o Te Upoko o Te Ika nei, hei whakarite, hei whakatika. Ko te mea nui ki a mātou, ngā taonga mai tawhiti, kia haere ngātahi a Te Ahi Ātahurangi me ngā taonga mai tawhiti. Kia pūmau te kotahitanga i waenga i a mātou ko ngā taonga mai tawhiti. Katahi mātou ngā kapa katoa o Te Upoko o Te Ika. Ko te āwhero nui kia whakatahangia ngā kūrakuraku kātahi, kia kaha ake tā ngā kapa o te rohe mahi ngātahi ka rua, kia kore e pūruatia te moko. Te Okiwa McLean, Te Karere.